Wasio wetaro yaye umraibu ense ya Kenya Daktari William Ruto eikigocha ime yorogongo rwa Gusii nigo igatia bagaka kurwa ase bunge ya North Mugirango ime kaunti ya Nyamira besokire na kubolia chinga kiechumurai arachigocha ase liro balia Gusii nigo babiri bakubolia umurembo bene unyareko bagoko enekiwa nabo igo amaskani unyareko bagakoro kigocha ase umraibu ense kolengana hamuna bagaka baiga ebatebire buna ase chinga chiga wika omusike Daktari William Ruto anyareko bagakwegwa amaskania ye ase keribuna nere ogendrete koba umuraibu ense ya Kenya wika obocholi boli bosio unyareko babugukwana igoro yoboraibu aye muri tofauti Gisemba utwelege ne roboti ru ase nchira yowime igati yabagaka abo korwase bunge ya North Mugirango ime ye kaunti ya Nyamira nigo besokire na koboria omugusii puna chingaki omuraibu ense Dr. William Ruto arachiko yetarera e kaunti ya Nyamira gochakera eikegocha eryo gochakya amagenderero puna baorokie omorembe nkiri twari ko sababu no morembe no muya tigerache atotebia mangana ari atotebeti na intunabo na intwe nere tobwato murayi ito na nere tobwato gosemeria sona nere uratokonye abarai baito ntobabwate bono gotuigwete nga batokorere amayari batotebetie kuwa mono batotebetie university yaito nere gaiga kiabonyoru bia mana singe jogo chororo na ende getangengeri kiari gwita ntoganetie oborabu obu na binde batete bagotokorera omo president yetu nagocha ke yani Gusii twamwariganiri na ende ntuna abantu baye ntoni makunta ko maminja nere tobwato mugambi bagukwana kurase kenyoro kya Nyairanga ime ye wodi ya Ekerenyo ebunge eyo ya North Mugirango nigo abagaka baiga boigo batebire buna ase chingakechi ensi ya Kenya nigebwate omurayo monene bwense oyomo nainde goika aewe amaskani eryo aikiranie oborai bwaye ase nchira enyororo igo tobwate president yemo na Kenya gerense yemo Inchebono manyago kemini yani nkeira iga Kenya mama ne president intata ekero turago kitata Kenya yito nero yekogoka igobono mama riago to endagera inche na tata lakini tata agabete tari kuri ndageriria mama tachandegeti ese ngenju mumururia akonkondorera maiso igona into abagusii into basa tigajichi nende tigago tebina abanyamira muiriri ate omutaka to omutaka neroro Ruto no igwete buna kwaro kumakori akwa ingori gikura sa makori oyore kirani nero to gwanja mono nari aracha gotobagera onye ndo kumwanja ndutuweka ntoite enderi twatebanga egecharega mugeitenda kubatikana naya nigo boigo barorekanire kogokera oburai bwaye omubunge o North Mugirango Moskecho Ashinyamoko ase amagenderero aria abeire gakubarwanirira ase boigo bakwanira ogosemeria kwabo igoro yetaro eyeiga yomurai bwense abantu baitase babwata Nyamira engima evichana babwate chikadi chinyinga so bunge togokora mangana mwaka 2027 gatwanda uchaguzi tochora barai baraje gotokonya cho Ashinyamoko tigakore gasi engiya atoretera umwizimiwa ekiabonyoru yaitere amagendera matangani ikiye yito neraria igire ikonge abantu bakone gebinte barabara iguru kiajaje gikiko nakobemo chania koreke bantu bede barakonye gesita abantu ko barakumurati ikire yabera amatuka amange kibese kiarurwe tuonde kire iteracha karatini bono gantu igwete nango jakere acha tokorera amagerera ria totebetie nande reri eri ari gweta kwa gutwarenge station ya amachani onsu bikorugusi engima ebintu bikorukire kire kona no bya rwo bya bikeri kwa lakini tugwete na mabadiliko narata gete koba lakini kagoja goja tariki 13 ntunto moganyete elinda acha ichato kena gende kinkeyo Hingo reporter Gatembe koroiga Nyairanga ime ye bunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira Jefa Tikad Gisemba